aprangsi nili tuwe ilitum karbiya phan mate ASC KSA NC kachesong VGR along le putha atumi ananglo dharna ke dul khiruni sariali long mate procession do det pen aphi dongkam yaro circle office long alang tum thana dolo laso phi alang tum difu kachedama hot khiruni sariali long bihari tum mate chin ke dong tum chin ke ot tum karbiya phan ari soijang phan laso kachinek areng kapiso areng ahu kapiso penceng lo gari kapahino puthat nili alang itu phan condemn no lapen alang itu phan arona teng pen alang itu phan sai envek nengji pusinili SP phan hukum PC SPDC phan hukum PC tuwe ajuang bongsi bangkre pho abihari tum phan peneblo lapen ke non ke jelong pathayelo lasi jason karbi phan itu malong ri along naga dudun abang bang phige doan ma khai ke doan ta la son jongsi mane bang phu phanyong si chenek lo pulong te nili karbi autonomous council hin pen so that pen kapimrem chot takali alang tu phan arona teng pen ing nang vekji la pen phatek beng vekji laso ateng selang mata bangkre phophan phatek beng lo la pen ke arenga hu ke so khaya nong pe atuma phan tame nili alang tuma phan ke messenger phan awa pran ke messenger phan hempu mikrang irang singya phan alang dom phan alnama dom pilo lapen ke nili ka chuning ri je bang ke hamphang song ke doan political party ke doan karbi lo gachang dia song ke doan lapen ke thekeri ke doan karbi anglong ke doan ngara tuma chuning ri je bang ke tum chingwai ching sai pen chingki je than pen je la so PGR alam ki aputha koson si ka pichunji ma lakinili ke chengsi ka chesong ke SC KSA KNC alang litma phan nili ni phai Chris kebani ani sambaji pli nili karbi autonomous council conference lo la tum phan johang lo lapen ke ni phai ko yang ni bangke karbi anglong song ke doan political party ke doan lapen ke abarim IMP abarim minister abarim MLA abarim CM penjeng lok abarim EM lapen non ke do bom MP MLA lapen ke EM chairman deputy chairman lapen MEC tum phanan tame nili ni phai ingko yang ni la so cheklo apor baji kep arbul tomlong sinili hangik lo ase hoda kingwai king sai pen kopia sayang deng pensi ke claim si kichunji ma hoda si chingwai rap sarpo pusnang tuman pachini lo lasi karbiang long non suluk sodat ke doji angringa son si thekum lo lasi la sokil suluk sodat kapabeji aphan monsam ke do pen chingwai king sai pen kam ka pichun je phan la so sai ne pichun je phan sini li chuning ri lo ethe etum acho bhong ka chuhuri ka chok pen ke jara sai deng da chun che chingki je than pen pulong de chun ji ethe li tum chini lo 1986 a movement hot hempre ke hang a phur ki mu le lang nam ta me li tum ja la so hot hempre ka men pen a pran ke ram nang tum penana nong pe pi nok pe po dung dolo kon rong pi dhire nong pi pen cheng lo kar bilo ka chal da song ni tum claim rap pet lo la so pil the pen
alang tum tame siningang song dam nang kok lo lapen ang part ame ok chun pran pen ka che song hilia song ki order hut tame ilitung thek long lo hula sot tame hilia song ki or hijan jan aglo song hijan jan ka chu bhong jo ine pen ilitum rat tum charchi malong son bang klikerai si adai ka be pin pen la sopil the pen chi unang la si la son kiti ke jang pangum pet pen bang pharohini sose nok be pin nok be potum hempre ke hang men pen la sopil the pen ke dam na la si niliga chunuriya bang ke je ching wai ching sai pen kulom te jara sayang ding ta chunji la si litung ka ching wai ka ching sai pensi sayad ang ding ke doan ta chunji lasi karbiang lorat ke doan ara tum hani ke chuni riya bang ke bijiara lama aputha la solam ki aputha iltum la so khai puchi jong je pin pen la so a party puchi jong je pin pen la so song puchi pupe pin pen iltum ching wai ching sai pen kapi chun jia phansi litum la so sayang deng le tum klem ponang kusi ilna tum phan pachini lo la sikar biang lo arat ke do an aphani liya chuni riye bang ke iltum monsam do na ji monsan do lo plong te jara sayang deng ta chuni ji la si putho chuni ri lo iletum kachi putot kacho bhong kachi chok hemrit kachi free lahaya asayang deng ke iltum pabir si chingwai ching sai pen itum koson sika pichun jima la so budi bang le tum budi sore chi pisuna la ke ni phai krisir ke ban ni che song we ka bang photum ke SC KSA aben KS KNC tum hanili Karbino Autonomous Council Conference long hanglo la pen tarin ko e bang ke la ke ada baji kep la ke all political party ke doan la pen ke students organization ke doan la pen ke akaprega song ke doan lapen ke abari mem MP pen chenglok abari ma CM abari ma minister MLA lapen abarim EM MC tu mananta ne hala soalni teram miglo lasi chingwai rapsan pen kapitun jia phansi nili chuning glo lasi monsam ke dojia phansi nili ka do oi karbiang lora ke doan phansi chuning ro lapen ke puthot nili la towe eletum kache song abang phutum phanaring kapisotum phan nili puthot so that penalang tuhan pimrem lo la penalang tuhan condemn lo la penalang tuhan non jail beng elo la penalang tuhan non manke la so ka pele le dia je phan nili Karbino Autonomous Council pen so that hukum pilo kaudong